Pan sędziuje, tak? We dwóch. Panie sędzio. Jak we dwóch? O, ja na jednej połowie, was trener na drugiej. O tak. Prezes! Nie, to lepiej. Nie, lepiej niech Lepiej pan daj jakiegoś pisze. człowieka tam od was nawet, kurde. Dobra, dadzą radę. Dobra, wychodzimy, trener. No jedziemy. Wychodzimy, idźcie. Aha, okej. Bo jak zapomniałem, tak postawiłem Sędziemu głównej drużyny przeciwną widzę Gajesz! Dobrze? Jedziesz! Dzisiaj rano dzwonił do mnie od Dobra. Zapytajcie się przed meczem, w jaki sposób walczą. No. Czy wprowadzają? Czy... Na razie nie. Na razie już powiedzieliśmy co. Julitka i ty na będziemy skuszać.